del juego. Power Pamplona Roxonamen. Yo creo que es un juego de parkour y algo así. Vamos a ver cómo es. ¡Pasa! Atlético. Ok, vamos a movernos a ver cómo es. ¡Ah, coño! Ya entiendo. Ya entiendo. Tengo que escapar de todo. Eso no es España, tío. España, coño, joder. Este juego sí que mola, Salta. Me duele todo de mierda, que veo esos filetes. ¿Y estas cabecillas quiénes son? Uy, el penúltimo sí que es feo. De novia. No. Corre, súper desarrollado. Uy. Ahora se salta de nuevo. ¿Cómo se mueren? Está más lejos que mi abuela. Salta. Mierda. Salta. Corre. Ay, ¿cómo sería tomarte aquí, toro? Ay, se mueve, pero qué coño, pero de nuevo. Ok. Vaya, este tipo no se cansa nunca. A ver, sube. Qué baja. Qué baja. Qué baja. No. La segunda y terminamos el video. A ver, escojo Space. ¿Te mueres de Space? Ok, que escapó. ¡Ey! Alguien se enamoró de mí. ¿Qué te shotes, tío? ¿Pero qué te gracias? ¿Qué tronjas? Ok, sigue saltando. Salta, Steve. No me escupo, salta. Ya el toro, ya no te persigue el toro. Este tipo es Superman, no se cansa nunca. Nunca se cansa. Es Superman. ¿Cómo termina esto, coño? Estamos en la Toscana de... ¡Terminamos! Sí. Hemos finalizado. Bueno, el siguiente video va a ser el episodio 2 de este Power Pamplona Roxonamen. Estamos un poco de ahora porque Roxana, pero no importa. Así que me despido, dale like, suscríbete. Y para el episodio 2 vendrá mucho más. Adiós.